الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأنام نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فيا أيها الحاضرون أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته بامتثال أوامره واجتناب نواهيه فقد فاز المتقون. أما بعد، معاشر المسlimin, a'azzani Allah wa iyyakum ajma'in. Ramadan yang mulia tidak terasa sudah berlalu, sudah 4 hari ataupun 5 hari lamanya. Dalam masa di awal-awal Ramadan, boleh jadi kita mengevaluasi Ramadan kita agar mana-mana yang terlambat kita segerakan, mana yang salah kita luruskan, mana yang lalai kita ingatkan kembali. Ada banyak keberkahan Ramadan yang akan terbuang sia-sia begitu saja ketika kita tidak pandai menjemput keberkahan Ramadan ini. Di antara perkara yang perlu kita evaluasi adalah hasil penelitian dari Kompas yang menyatakan bahwa selama Ramadan di banyak negara-negara Islam ada peningkatan mubazir, ada peningkatan tabzir. 15-25% makanan yang layak dimakan terbuang begitu saja. Padahal seharusnya Ramadan membuat kita semakin meningkatkan semangat infak dan sedekah kita, bukan semakin banyak membuang-buang harta di jalan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, a'azzallahu wa iyyakum ajma'in. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita dalam sebuah hadis yang sahih diriwayatkan daripada Imam Muslim, beliau bersabda, "Idza saqatat luqmatu ahadikum falyumit 'anha al-adha wal ya'kulha wa la yad'ha lisyaitan." Jika ada makanan kita yang terjatuh, bersihkanlah makanan itu daripada kotoran yang ada pada makanan itu. Setelah itu makanlah, dan jangan biarkan makanan yang terjatuh itu menjadi makanan syaitan. Hatta sekedar 1 biji, 2 biji atau sedikit daripada nasi yang terjatuh, Rasulullah menganjurkan kita untuk memungut dan membersihkan nasi itu, agar tidak ada satu pun makanan yang sudah dianugerahkan oleh Allah kepada kita itu terbuang sia-sia dan bahkan menjadi makanan syaitan. Wajarlah Allah Subhanahu wa taala kemudian mengatakan, "Wala tubadziru innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin." Janganlah berlaku tabzir. Jangan jadi orang yang membazir makanan kita atau apapun yang kita membazirkan, karena sesungguhnya orang yang berlaku tabzir itu adalah saudaranya syaitan, dan syaitan seharusnya menjadi musuh kita yang nyata. Ma'asyiral muslimin, a'azzallahu wa iyyakum ajma'in. Yang kedua, di antara tidur yang paling nyenyak dan paling nyaman adalah tidur setelah selesai salat subuh. Padahal pada saat itu adalah waktu yang sebagaimana disabdakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Burika ummati fi bukuriha." Atau dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Ya Allah, berkahilah umatku pada waktu bukurnya. Imam At-Tabari di dalam tafsirnya ketika menjelaskan makna bukur, artinya ma baina tulu'il fajr hatta waqti duha. Waktu bukur itu adalah waktu antara terbitnya fajar sampai masuk waktu salat duha. Waktu ini adalah waktu yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itu sebagian ulama mengatakan, kenapa waktu itu paling nikmat untuk kita tidur? Karena di waktu itu Allah akan memberikan keberkahannya pada orang-orang yang bermujahadah melawan rasa kantuknya, terutama di pagi-pagi hari sepanjang bulan Ramadan ini. Ma'asyiral muslimin, a'azzallahu wa iyyakum ajma'in. Pada hal yang contohkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, begitu beliau selesai melaksanakan salat subuh, beliau berzikir duduk di dalam majlis, di dalam tempat salat beliau sampai tiba waktu terbit matahari. Setelah itu kemudian beliau melaksanakan salat sunnah 2 rakaat yang beliau katakan, orang yang melakukan ini maka dia akan mendapatkan pahala seperti haji dan umrah.
sempurna, sempurna dan sempurna. Masyaallah muslimin, azza wa iyyakum ajma'in. Keberkahan yang lain yang boleh saja hilang adalah ketika kita malas makan sahur, lalu setetes air pun tidak kita minum, sesuap makan tidak kita makan sedikit pun, ketika itu Allah akan menghilangkan keberkahan kita. Karena Rasulullah SAW memerintahkan kita untuk makan sahur. Fa inna fis sahuri barakah. Karena dalam makan sahur itu berkah. Minimal apa kata Rasulullah? Walau bijur'ati ma'in, walau hanya dengan seteguk air. Ketika kita minum di waktu sahur dengan niat makan sahur, insyaallah kita tidak kehilangan keberkahan Ramadan pada tahun ini. Aku qala hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. وقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. أما بعد، Ma'asyiral muslimin, azanallahu wa iyyakum ajma'in. Dan puncaknya kita kehilangan keberkahan Ramadan ini adalah ketika di 10 Ramadan terakhir tidak ada sedikit pun perjuangan kita untuk mencari Lailatul Qadar. Dulu para sahabat ketika diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang Bani Israel yang selama 1000 bulan dia melakukan salat sepanjang malam tidak pernah putus, dan sepanjang siang dia berpuasa selama 1000 bulan tidak pernah putus. Para sahabat kemudian menggeleng-gelengkan kepala, bagaimana kita bisa mengalahkan amalan ibadah orang terdahulu. Umur mereka panjang, semangat ibadah mereka juga luar biasa. Di saat itulah kemudian Allah turunkan: Inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi syahr. Sebuah keistimewaan menurut jumhur ulama. Keistimewaan yang Allah khususkan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ketika dia beribadah di malam Lailatul Qadar. Ketika dia beribadah di malam Lailatul Qadar, maka ibadahnya lebih baik daripada ibadah orang yang beribadah selama 1000 bulan yang sepanjang malamnya salat malam dan sepanjang siang dia berpuasa. Kalaulah ini tidak pernah kita dapatkan, betapa kita menjadi umat Rasulullah yang paling rugi luar biasa. Keberkahan Ramadan pada puncaknya ada pada Lailatul Qadar. Kalau kemudian pada malam Lailatul Qadar tidak ada semangat sedikit pun bagi kita untuk mencari Lailatul Qadar, maka siap-siaplah kita menjadi orang yang paling rugi di dunia dan di akhirat kelak. Sebab keistimewaan yang sudah Allah sediakan khusus bagi umat Nabi Muhammad tidak pernah kita pedulikan sama sekali. Masyaallah muslimin, azanallahu wa iyyakum ajma'in. Mari kembali kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وصائر أعمالنا وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخوان المسلمين المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا
المسلمين المجاهدين في غزة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروه وعلى النعم يزدكم ولذكر الله أكبر.